Là, il faut avoir beaucoup de Dieu pour te sauver. Mes chers amis, nous sommes là aujourd'hui, comme d'habitude, pour manifester notre ras-le-bol. Pour manifester, pour avoir un peu de liberté, de la justice et l'état de droit. Partout dans le continent africain et surtout aux Comores, puisque nous, nous sommes des Comoriens, on voit à chaque fois nos présidents être reçus ici pour des conférences, pour des sommets internationaux, pour parler de l'océan, pour parler de l'environnement, pour parler de tout. Est-ce que ce monsieur-là pense à ça ? Voyager et participer dans des sommets internationaux, participer dans des conférences internationales, c'est un moyen de se faire enrichir. Rafler et piller le maximum possible de nos maigres ressources du pays pour venir les encaisser ici et les cacher pour espérer vivre mieux que le peuple qui gouverne. Honte à eux. Oh, watukufu, mdungao ne manif ya hatru homwandisa mapvi. Haukaya, hombo tsodja pari pvanu, adhabu, ajali. Ze manif zilo hunu ngizo zindji kabisa, kabisa. Ngaronao wa Bangladesh, sha wo warishindi ngwa manifeste yo no fanya mba business. Sisi mndru yendo ifanya mkomori ko lumba hindru yetswandza ya nikwaya ya kule nzahe. Abuba. Sha tsa wana ngwa manifeste na uza ndjugu na zikate na ndrongoo zontsi pia. Watsi ngo manifeste na urenga riali huru. Wagine leo ndo waka hudja sha wesa pia, na madundugu ya hawa exécuté pia, wala itso yendo nga metsi djao. Sha ntsudjo za onene nene wadjarumisa. Singa si pvanu, ngamdjo raonde mwaha wa 10. Ngatsi ngo manifeste na amba Azali yalawe, na yetsi lwa mvuno waka pvanu wale mwanasi wenda zao. Haina mkomori yaka pvanu na manifeste sina ye, ika hasuyo masiwani. Bahi wo washashe waredjeyo pvanu, kina mze wangu Ali Abdallah Ambassadeur sa tsoyi pvanu. Aka pvanu hendo masiwani handa redjeyi tsoyi pvanu. Apvo nusu wehenda wehidja wotsoka contre nous. Wotso hafiri wanisoda ze parti zahao. Wotso andisa hamba hauka ritsi de fulani, ritsi de fulani, ritsambe fulani. Ba wo ye mwema. Lelewa ukaya wende wanu nkomsi wadja. Apvo ngo muhimu hao warono kasitsi hindru na ndo kama nusinao. Sha, Mnyezi Mngu nguwaono, epvo wamba Azali ye mwema, harendeha mwema, madama ikao wamba ye muda wa maha mindji, yenge maesha yahao natsoka djo wema wa Azali hela rure Komori wandza ye Mungu. Sha sisi ramba ye mwi, uri uwo, urengweni sha hatru ye runia, akabala apvaha harenge ezi henike mwana hahe, wafanya passation hondani, wazimize kamera kako yakana telefoni, sha weshiliana, ukapvaye urumo Fatihu, ye chef d'état-major ndo la mfumo la kwa Lukumani, ye mhuu wahe santé, ndo la mwana hahe iwambwa ye karongo wana uwa pvanu. Ye urengwe marché yaheze l'hôpital El Maarouf, neni pvanu pvalori yali ya huswe santé. Yapvo nge hawa, inikola mna ibiribiri mwana hahe mwanamshe ola, apvo nge wahanyisa. Wahanyisa ngwarume Komori aéroport, ye mhuu wali wa Sekna, nde mwana hahe ola mwanamshe, itsanganyiwa na ma za entreprise za ndrabo, zahe mwana hahe Fatihu yambwa zila Dubai na lani ma Sud Afrique wontsi pia, warenge heni pvanu pvalo économie pia wahanyisa warenge waelane na. Apvo nge walo iho. Izo ridjo wambia, nyi wandru wa Azali, waye, waye, waye. Ngumroni hitswa pia, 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 pia. Amdjo ufa pia. Sira ndiso zamba rangu hale, rulwa ya rideziwa, ritolwa sistani, ritolwa harumwa liste rouge. Sha nyinyi wahahe, ngumtimizini Hauka pvahadja na génération nyingine, ne génération yahe mwana. Apvo nge bana Msaidie, ne bana ya Bolero, ne bana ya Belu. E mwana wa Azali ngudjo ramba hukaya, Belu hambisa mnyanya, yo nde adabu yakao mnika bo Belu. O, Yusuf Djihad ye, ngena mbabwiri yo nde hela ningo hamba. Apvo nge, ena mwayiya zontsi pia ngumdénigreni ngudjo mrwani hitswa pia, pia. Kamna ubaki nga mdzima. Apvo nge wakati yo ngamdjo ramba hukaya karengera nganya wala waka République, rilo manifeste sinao. Sha, mwala hudja, mwamba hukaya, risigiri, na girusi wa izi ngara izo kweli, na tsingodjo dozanga, na dina dikatwa hadjari. Apvo nge, sitsodomba Mnyezi Mngu ngwahauwe masiwa yake mema. Ngwahauwe masiwa yake mema, nguyadjaaliye rike na madhwamana wadjo uka wema, wadjo uka na imani, ya urengesha hatru warirumilie, wadjo uka na uadilifu, eni mwinyi udhulumiwa ya mwe haki yahahe, eni mwinyi utsaha ya hundre, yasaidiwa ne daula, rienshi ndro, rike heureux, sawa neze ntsi zindrwadjina. Mnyezi Mngu aritole madhwalimu walio masiwani, warumiao esha hatru pia, warumiao mwamalo wahatru, warumiao ze patrimoine zahatru zontsi pia, ha faida zahao na ze famille zahao no wana hao. Mnyezi Mngu roholewo, karina ulatsi ho uomba, na sisi ngamdjuao ka katsina soutien, ke katsina yaho bo Mnyezi Mngu sha yo itosha, itosha ike soutien lo niyo nde ya Bwana Mngu. Apvo nge, iyo itosha. Apvo nge ha mpaka ndapvo ngarangisao e manif yatru ya leo. Mngu adjaaliye, nishinde niyatimize ha kheri. Oh, ngarishiyao Docteur Halidi. Ya. Kidnappé, disparu. Ça fait 11 mois. 11 mois. Le 9 juillet 2025, il va faire un an depuis que Foniké, Mengue, Bilova ont été kidnappés. Donc, nous demandons leur libération inconditionnelle. Marwan Ba aussi a été kidnappé. Marwan Kamara, excusez-moi, a été kidnappé. Nous demandons Ngarinjao hazini pvanu randise manifestation yatru ya Place de la République, comme d'habitude. Leo le mwezi 15 ya juin, ngaromba Mnyezi Mngu ye dimanche dundunga pvanu, ridje rifanye manifestation mahu mahu, ridjilane mondzaleni ya mkaza ya Asumani, esa roho harumwa ezi, insha Allahu Taala, ba Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim. Ndukala wowomba. Ndukala wowomba. Azali nguritabisho masiwani. C'est important, excessivement important. Parce que les élections. Eba wanu se wafumbu bahi bo mwana mshe hangu. Wadjanu se wafumbu bahi. Hata putu walisiwalo. Eka nde le djamvi la zililo. Hauka le djamvi la zililo kwatsina ndrongoo warendao. Eka tsi zililo ziruku. Ndotsofunga wanadamu ze famille rilile. Ndotsorifuma ze famille rilile. Yo nde mana wakaziwao le dzina lahe le djamvi la zililo. Ye micro ndzima ketsorumishiha. Malheureusement, il y a eu Mbe micro ndzima. des dysfonctionnements. Ils ont sorti Yishipepeza. Ye dadi ukombozi pia. Ye daula ibenuha. Zisiwa zatru zikatuha. Maore na Ndzuwani. Mwali na Ngazidja. Narikeni amahaba ya umeza ya masiwa yetru, wasi wa Komoro na mudzima, wasi wa Komoro na mudzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ralelewa, Mola ndiye arisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze uwatwaniya, mahaba ya dini na duniya. Nderamu yisipepeza. Rangu mwezi 6 wa juillet. Mtsuha, Maore, Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni, ya mahaba na mahaba, ya upvendza ya masiwa. Azali! Ngalawe! Azali! Ngalawe! On ne parle pas de politique quand il s'agit du recensement. On ne parle pas de religion. On ne parle pas d'ethnie. On ne parle pas de limite de calibrage. Il l'a dit tout à l'heure. Ils sont allés négocier un contrat avec la ZAL, mais ils ont été malhonnêtes. Ils n'ont pas dit la vérité pour ça qu'on a reçu des informations. Chers camarades, salam alaikum. De prime abord, cette première manif après l'Aïd el-Adha offre l'occasion d'exprimer les vœux de bien-être à toutes et à tous, avec les félicitations et encouragements pour l'esprit de résilience et de solidarité dans la foi profonde en la miséricorde divine. Puisse le Tout-Puissant agréer nos prières et invocations pour aider les opprimés et les plus vulnérables en ce monde, en particulier celles et ceux de notre archipel bien-aimé, ainsi que le peuple frère de Palestine soumis aux pratiques génocidaires, notamment à Gaza. Chers camarades, notre pays est pris en otage. Pris en otage par un régime corrompu, illégal, illégitime. Un régime bâti sur les armes, consolidé par la peur, entretenu par les fausses élections et appuyé par des puissances étrangères qui n'ont que faire de nos souffrances. Un régime conduit par un homme, Azali Assoumani, colonel à vie, putschiste multirécidiviste, qui veut faire main basse sur l'histoire, le pouvoir, la richesse et désormais l'héritage du pouvoir au sein de sa propre famille. Nous faisons face à une dérive monarchique sans précédent. Après avoir assassiné la démocratie, Azali veut maintenant la transmettre en héritage à son fils. Oui, vous m'avez bien entendu. Il a déjà commencé la succession. D'abord, en le nommant secrétaire général du gouvernement. Ensuite, en lui déléguant par décret présidentiel des pouvoirs réservés au chef de l'État. Puis, par des élections truquées, fabriquées de toutes pièces, il a installé des députés de leur région. Une région instrumentalisée, humiliée. Et aujourd'hui, dans le silence assourdissant des institutions et la passivité imposée au peuple, le père et le fils préparent la passation du pouvoir, comme il s'agissait d'un trône, d'un bien privé, d'une entreprise familiale. Est-ce la République ? Est-ce cela un projet comorien pour la génération future ? Non, mille fois non. Azali n'est plus un président. Il n'est plus qu'un préfet de la France-Afrique, un serviteur des intérêts étrangers, un agent zélé de l'impérialisme qui brade nos ressources naturelles, en particulier nos richesses gazières et pétrolières sous-marines, à des multinationales complices contre des miettes pour assurer l'avenir économique de sa famille, au détriment du peuple comorien. Pendant ce temps, la population sombre dans la misère, l'exil et la peur. Les Comoriens fuient leur propre pays, non pas à cause d'une guerre, mais à cause d'un système politique devenu invivable, devenu exotique, toxique, et gare à ceux qui le demandent. Nous avons tous subi avec l'horreur l'affaire Bachar, ce jeune Comorien de Dembeni dans le sud-ouest de la région de Passy. Au nom de Abdou Salam Ibrahim Pigo, Bachar a été arrêté le 7 mai 2025 de manière illégale sur le sol tanzanien, kidnappé sous la supervision de l'ambassadeur comorien à Dar es Salaam, avec la complicité du procureur Abdou Ismaïla et de certains éléments de la police tanzanienne aux ordres du régime. Piégé par un faux ami, renvoyé comme un colis livré à ses bourreaux, ce jeune homme est un symbole de la répression transnationale, orchestrée par un pouvoir qui ne recule devant rien, même pas l'enlèvement à l'étranger. Quelle honte, quelle barbarie, quelle trahison. Le régime instrumentalise ses faux médias d'État, ses journalistes du téléphone, pour salir, pour manipuler, pour propager la désinformation ciblée. Tout cela pour neutraliser les voix critiques, éliminer les opposants, épurer la scène politique et livrer la nation à un clan. Comoriens, Comoriennes, l'heure n'est plus à la résignation, l'heure n'est plus au silence. Nous avons trop attendu, trop espéré, trop subi. Ce régime ne tombera pas tout seul, il ne partira pas lui-même. Il faut l'y contraindre par la mobilisation, par la résistance pacifique, par le courage citoyen. Nous appelons à l'unité sacrée de l'opposition comorienne, dans toutes ses sensibilités, à la mobilisation populaire, pacifique mais résolue, dans nos villages, nos villes, dans la diaspora, à la désobéissance civile contre les ordres illégitimes et les institutions corrompues, à l'action internationale, à tous les amis des Comores, aux institutions africaines, aux démocraties du monde. Ne fermez plus les yeux. Ne soutenez plus ce régime criminel par vos silences et vos complicités. Aux jeunes, je dis, ce pays est à vous. Ne laissez pas une poignée d'hommes sans scrupules voler votre avenir. Rejoignez la lutte, levez-vous, parlez, organisez-vous, exigez vos droits. Aux forces de sécurité, rappelez-vous que vous êtes les enfants du peuple, non ses bourreaux. Refusez d'obéir à ceux qui utilisent vos armes pour se maintenir au pouvoir contre la volonté populaire. À la communauté internationale, nous demandons une enquête indépendante sur les violations des droits humains. Nous demandons des sanctions ciblées contre les responsables de la dérive autoritaire. Nous demandons la fin de la complaisance internationale envers le régime. Comoriennes et Comoriens, notre silence est leur pouvoir, notre éveil est leur chute. Debout, marchons vers la justice, la liberté et la souveraineté. Vive les Comores libres, vive le peuple, vive la résistance. Mpaka Daula Haki, je vous remercie. Naam, baada ya shiliya Docteur Khalid, discours yaitowa, na husana nitekeleze mna kalima ya ukaya pvanu, ema ngari manifeste yo, ngari manifeste yo, hawo Mwenyezi Mungu dua. Ngaritole ya Azali ne famiyi yahahe, ule wanadamu wema, waorengesa, wotsudji. Si manifeste pvanu, si usoutenir ze peuple zilo harumwa souffrance, y compris wananyasi wa Guinée walo pvanu ngarongoa Mungu wa makibala pvao, si usoutenir wananyasi walo Gaza, Mwenyezi Mungu yatrende wone mashuhada wao wahafa, wabaki Mwenyezi Mungu yawahu. Wala yezidjiliyo ngasina ntsihu ndraru pvanu zahusu engwana iliyo ebavu iyo baina he Iran ne Myahudi. Mwenyezi Mungu djaaliya eni ulo Muislamu hama ndasi, ukubali Mwenyezi Mungu na uamini Mtrume Muhammadi, ukabwe yendasi, warongoa dua pvanu Mwenyezi Mungu yawanike ushindzi. Mwenyezi Mungu yawanike ushindzi hosoni mwa maadui yahawo, ikao ndo maadui wahatru. Mwenyezi Mungu yawadjaaliye wahundre courage, neze nvuu, neze maya, za uonesa ukaya pvanu duniani pvaha wanaume, wa udjo urésister, wa udjo urésister ye dunia kamili ya kubali ya wala wadori huwa. Ewe nge sisi pvanu katsina ndrongo za hamba, itsondo ukaya. Mnyezi Mungu nge nanyi, udjo mdulini, ze dua romba omanu, Mungu ya mnike no ushindzi, mzidi, oshinda, mshinde adui wahanyu, ikao ndo adui wa. Wanama uhusu e Komori, ngasina usikitifu ukaya, ngarendao rakurubie. Ngarendao rakurubie le 7 juillet, le 6 juillet. Iyo nde date yahe indépendance. Wanadamu wa Komori ne ma opposants ne ma intellectuels ngwatsi ngomtsaha wafanye analyse yahe 50 ans yahe indépendance ya Komori. Lakini mimi ntsinao, ilazimu rifanye analyse, réanalyser, ye 8 ans, awe 10 ans, awe 9 ans, 9 ans. Ye pvanu zatsongeza na shinda na Azali hindri. Izo kapvatsi wandru wandzo izambe. Sha, ye mana na shinda ni Azali ndo unafiki mwindji rilo nuwo. Unafiki no ulaba mwindji rilo nuwo. Ntsi wa urengeza hukaya, Azali ngudjo roha, ba ye communauté internationale ngedjo mtowa. Waka uamini ye communauté internationale ngwayo nao. Ukraine yo tsi sawa na Gaza. Ukraine yo tsi sawa na Sahel. Ukraine yo tsi sawa na Mali, no djina yo tsi sawa na Iran. Yo nde heli communauté internationale iwo nao. Yawe nge kamwalewe, mlewe vu, no mrutsole usa, lidja mlo matsoni. Yawe nge watukufu. Watukufu ze ndrongo zamenyeha ho masiwani zimenyeha hakuu, sha haswa tande mahakama. E mahakama ya Komori, yo ndo zidi ulaba, sha e safari leo inu waziri. Nando renga mndru wa mfunge, ba haonesa enregistrement ya ukaya procureur wa mrenge mlungula, halafu yumbi hukao mlungula ula, hafungwa e simu nayi, sha ula tsi procureur sha madame abise ye juge. Wallahi duniani mdzadze ola kadjadjo fungwa wadjo analyser, wadjuwe wa kweli ya mrenga ze riyali. Sha wa torturer mdzadze, warantsi, owarengao ze mitaratara, warengao ze mali, no bora watowa wandru prison, be kwa wo wedzi, ezo zontsi pia ngazidjuwao. Iyo nde heli ye mahakama yaliyo masiwani, yarengeha mahakama ya clan, yarengeha mahakama au service yahe mwana wa Azali, yarumiye heli yadjoka handza, eka ngwafungwa mndru, wamfunge baye bandi, eka ngwafungwa mndru, wamfunge baye muni, bahebi, eno ndrongo zontsi pia sha wo wenyi warengao, zo halali harumwao, warenge nisha urenga ho masiwani, wadjirumiliye, wafanye na mwanya zontsi pia, ikao ntsiyo hena dingoni. Eka mwishiya sommet international, yo ni tsonga Azali ya, hata anniversaire, ye tsoro hahende, haka yo manya ya weye, e trésor public loyi, e nkiwezi ali mwandje wa Saadi, ya biro djahundru adjayehe. Iyo nde mana kaoro haina ma sommet international. Sha ze sommet, ntsula mukabala yehe leweza ngao. Yaka hunu yaka uroha, yoha ngani conférence sur les océans. Il n'a rien à foutre no waloze kawalowa ukadjalowa, il n'a rien à foutre ne maswa ikaya fwa ukatsina ndrongo zahayo, katsina haja niyo. Na sisi Komori sina wenye canal de Mozambique, katsina haja no waipodieyo, katsina haja no waimenyao, katsina haja no wapvirao, omuhimu na watsoka sommet ya rohe, Docteur Djibril. Iyo nde heli ezi Azali ngonao ze ndrongo, heli ziliyo. Océan, izo nzo bahari, ina ngena sile, na suna océan, katsutsaha zidju. Yapvo nge watukufu. Apvutsaha, nikaze kifu yapvo. Ngamdjo sana nihashirishe ukaya pvanu kalitsurema wandru wadjo kandza wafete ye 6 juillet. Ngamdjo henda, wala ngamdjo hifete. Sha, narikubaliane kwamba 50 ans yahe indépendance. Na hwamba ni 10 ans ya Azali yalo yapvo. Yapvo iyo karidja djuwa mo, wala karitsumenya, sha ridjo handza iyo yamba, ridjo handza bengwe ne collectif rambiwa, ero rafanya pvanu, ridjo Ridjo handza le opposition, waelewane, esha tuma she hindri ni, sha woka wandza critique, na pvo ngwandzao critique Azali Assoumani. Apvo nge bwana hu baba naka, décision na profete sino wanu katsuhanaya, sha na kubaliane pvake dose, na he bilan, eze mwana zatru zinu. Ngwe nasi, ngwa opvanu ngasi prêt, rambiwa e bilan yahatru ngasi prêt, ike harumwa critique ngasi prêt, nonese ze taratibu no bola lelo. Ewe nge watukufu, ruho maondisa, wakati nge udjanga dose ya ndezele djimbo la twaifa, nkaze kife manifu, hawomba Mnyezi Mungu ye yadjao, ishile nike wendje kaka watsi manifu pvanu, bayi manifu no wa me place inu, wakati sika mno place rahili. Apvo nge hamtaka nda yapvo ngomomba Mnyezi Mungu ike Komori, yaunihe, ike na madhwamana wa kweli, Mnyezi Mungu yawatowe madhwamana wa shani, yawanike neema na ekonomi ilo ndjema, na amani ya wenshi roho tsi dju, hauka ngwao harumwa sécurité, hauka walio wontsi pia hena mdru mdru yawe dhwamana zahahe, walio wontsi dju waenshi heureux, haukaya ika ngwaenshio ha furaha mdru kudjibiwa, yaenshio mdjini hao, mdru kudjibiwa, yaenshio tsi dju hahe, iyo ndo amani tsi dju. Apvo nge mpaka nda apvo, na mtosaoni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isipepeza, nadi ukombozi pia, ye daula imenuha, msibabu yahe dini, moya tanga ya ukombozi ya. Namikeni ha mahaba ya upvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro dini ndzima, wasi wa Komoro damu ndzima. Ya masiwa lazaliwa, ya masiwa lalelewa, Mola ne yadisaidia. Narikeni ya ndzima, nipvendze uwatwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba, mahaba ya upvendza ya masiwa. Azali, nalawe, Azali. Zeri mwakoridunga pvanu, ngaritauze samaha zahatru. Kaya, usiku wa leo inu. Ikana tu siku mbili bahi. Kaya e place irengwa haku haku. Wahatru, tsena ra kwatsarenga fumbu de mana. Yaani kari préparer discours zindji za hamba pvanu. Leo nde wandru watungo na maudhuri, leo mabundjiro mendji, leo nde mushkili ya kibinadamu. Itsongeza rifanya discours mbili pvambahi. Pvanga rombo Mnyezi Mungu dimanche idjao, rifanye mabundjiro, rifanye ndrongoo zindji zindji ka Mnyezi Mungu apvendze. Apvo ngapvo ngarimtsaho samaha, mwambe nukaya haina zapvira pvanu namrisamihi, bado na netse ne dimanche idjao, eka Mnyezi Mungu apvendze, marahaba mendji na umtukuliya.